kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vauruang phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vauruang phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tum rau lo tling ai sehlaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel ko lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si, vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Nan mui van lang dih u law. Biak ko. Tuzaan zong Pathian lamhruainak thawngin Vaurawng team mipi nan hmaika kan rak chuak kho ṭhan. Atu bantukin caan ṭha caan sunglawi Pathian nih a kan pek i dam tein kan um caah a hmasa bik ah Pathian amin ka thangṭhat. Tuzaan a rak kan zohtu mizapi vialte nan dihlak upatnak kan in pek hna. Ram le miphun ca nunnak a thap i nunnak a liam cangmi hna zeitik hmanh ah kan philh hna lo, upatnak kan pek zungzal hna. Ram le miphun caah hliam a tuar kut ke a tlamtling ti lomi, mit a caw, a hna nih zeihmanh thei a thei ti lomi kan pasal ṭha hna, kan nusal ṭha hna tampi an kong ruah tikah thinlung sia a rem kho hrimhrim lo. Ramleng ah a ummi nan mipi hna nih kan ralkap hliam a tuarmi vialte kan in philh hrim hna lo ti kha kan in cah hna ka duh. Ram chungah ral a do cuahmah, kan nunnak a liam cuahmah. Khat le khat hnachet tiah ral i kah cuahmah lio a si. Kan ralkap, kan pasal ṭha hna, kan nusal ṭha hna an tha a ba, an ihmu a cim lo. Tihal rawlṭam buin kan miphun nih zalonnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah hetchet tiah ral an do cuahmah. Hi vialte hna hi kan miphun nih, kan mipi nih philh lo tein kan tuah hnga dingmi kan rian an caah hetchet tiah kan chawva pe rih ko hna usih ti kha hawi hlan ah van in sawm ṭhan hna ka duh. Tilim operation, Thantlang operation kan ti lengmang mi a dongh rih lo. An i kap cuahmah, a fak chin lengmang. Kan miphun nih hi bantuk thil kan hon tan harsatnak taktak dirhmun kan hon dir lio caan le atu bantukin kan ram le kan miphun nih a chung i a ummi le a hrinfa vialte a kan hlam lio cuahmah mi tampi aa thupmi kan um. I hihi hi ṭha te ruah ahcun nangmah le na umnak hmunhma in anmah le umnak hmunhma cio in miphun kong le ram kong ruah ah ahodah a siarem kho lai. Cucaah cun biatak tein tuzaan ah Thantlang operation Tilim operation caah kut a samh khomi nan um ahcun rak samh rih u. A dih dongh tiang hi donghnak hi kalpi ding a si. Kan tei tiang a si caah chaw le va a herh peng ko ti kha hohmanh nih philh hlah usih. Asiahcun tuzaan kan caan thawknak ding caah hika hin biakku nih thla kan campiak lai i cu khawh cun bia ruahnak lei ah caan kan hun kalpi te lai. Thlacam usih. Thangṭhat awk a tlak le biak awk a tlakmi Bawipa Pathian, na min thianghlim kan in thangṭhat ko. Tuzing, tuzan caan zongah a zu a fak khomi kan taksa pum damnak he lam na kan hruai i Vaurawng tlangau khawhnak caan ṭha, caan sunglawi hna na kan serpiak ṭhan caah na cungah kan i lawm. Tuzing ah Vaurawng team siseh, Kamlo group siseh, bia kan i ruahnak na Thiang Thlarau kan telpi, hla kan saknak, bia kan chimmi vialte nangmah nih thlua kan chuahpiak hram ko. Kan caan a hramthawk na dongh tiang nangmah kut thiang ah chan in a kan khamhtu na Fapa Jesuh Khrih min in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk biak ku. Telephone. Siseh, a zeimaw caan ah mipi nih a ruahzia nan rak kan thiam lai. Rianṭuan pah kan ti tikah khatlei khatlei phone a herh caan a herhmi tete phone a rat caan ah van zoh pah le van thai ta duak a herh caan kha a um caah khan bantuk zawn tete khan nan van kan ruah thiam lai. Tuzaan ah hika kam lo group chungin a rak ṭhumi hi Pu Mawng Hla le Pu Van Uk Cung an si. I Tuzaan ah hin kemh lei lei hi tu lio dirhmun te ah hin hika hmunhma ah hin kan van langhter duh tuk hnga lo. A ruang thil tampi a um. Zeicah kan ti si ahcun tu lio dirhmun ah hin hi zawn ah hin an van caan zeimawzat khan van kan ṭhutpi cang caah khan chaklei ah siseh, Thantlang ah siseh, kahdohnak kha a um tikah khatlei khatlei ah ral he i dawi cuahmah dirhmun a si tikah rian a tam tikah atu bantukin hika hmunhma hin kanmah lawng van ṭhu rih ko sih ti hi zan hnih zan thum kan van i timhtuahnak kha a si. Le tuzan hi hawi hlan ah keimah nih biahram ka domh lai. Biahram ka domh lai a ruang cu hi Kamlo group a hon i thawhkehnak kong le kan i tinhmi policy kha ṭha tein zanfa tein mipi sinah van fenh lengmang kha a hau. Zeicahtiah cun thil pakhat, bu pakhat a dir tikah a dirhmun le a sining fiang tein kan theih lo ahcun Zei bantuk dirhmun dah a si ti kan i fian lo a si ahcun dirpi awk a tlak ma tlak lo, cu hmunhma ahcun i ṭhumh ve awk a ṭha ma ṭha lo ti kha zapi nih kan i fiang kho lo. Le cucaah cun Kamlo group i policy a neihmi tete aa tinhmi le a rianṭuan ning ding vialte kha tuzaan ah keimah nih fiang tein ka van chim ṭhan lai i zaanfate kan chim nain kan dirhmun kan sining taktak kha mi tampi nih nan i fiang khawh rih lo caah khan van nolh kha a ṭha ko. I Kamlo group tu lio kan dothlennak kan zoh tikah a bik in ramleng ah fundraising team pawl CNF CNA supporter kan ti ko lai cu Chinland Club pi kan nei i ṭhawng taktak in a kal cuahmah mi a si ko paoh nih kan hngalh. Cu pinah CDF supporter hi CDF kip nih neih dih a si. An nei dih cikcek, kan nei dih cikcek. Cu pinah cun atu bantukin kanmah Vaurawng team zong hi tutan khuapau dothlennak ah cun battak tein a cawlcangmi bu team pakhat kan si i Vaurawng team i rianṭuannak kha hopoh nih nan theih dih i kannih hi NGO bantukin kan um i he chet tiah zan fate tlang ka hnan au hi nan hmuh. I kha bantuk in khan ka van chim lomi group hme tete zong in fundraising va tuahnak le cawlcanghnak kha a phunphun a um lai. CBC USA zong nih hetchet tiah anmah le thiam tawk tein khan hetchet tiah an cawlcang. Cuticun kan dothlennak ah phaisa hi a lam kip in kan hawl i kan cawlcang i Pathian nih thlua a kan chuah i ramleng ah a ummi hi phaisa kan sian ahcun a ngeimi kan tampi. Le Nihin ni tiang kan cawlcangh ning zoh tikah kan thazaang hi a mong a kanan kan tuak tikah hin a tlawm hrimhrim lo tiah chim khawh a si. Asinain emergency bantukin aho cio paoh kha thiam lo buin rianṭuanmi lawngte kan si tikah kan phaisa luh a lutmi dirhmun zoh ahcun kan cawlcangh ning a theipar zoh tikah hin phaisa hi zeimawzat a vaivuan kan ti ko lai cu. Rianṭuannak mumal lo zong kha phun tampi a um kho. Rianṭuantu fel lo zong a um kho. Cucun aho cio paoh kha emergency in thil hon tuah a si tikah mi zei bu hmanh kha risk lawngte kha si dih rianṭuannak ah. Le cucaah cun kha bantuk zawn tete ah khan sunghzatlaknak zong a phunphun kha a um i nihin ni tiang kan dothlennak hi kan hon phan i kan ṭhawng taktak tiah kan ti nain kan duhning kan sining ding tluk tu tu cu kan phan lo. Cucu cu el awk el khawh lomi a si. Le cucaah cun nihin ni kan dothlennak dirhmun kan zoh tikah hmailei i a ra dingmi thil sining ding kan hon conh tikah kan miphun nih kan ral dohmi kan hon conh tikah Kawl ralhrang si hna seh khatlei kam ah AA dirhmun in hechet tiah buaibainak kan hun neih fawn tikah cucun a dangdang hmun atu ah ZRA hei ti bantuk tete ka dangdang tete zong thil tete kha a hon um pah lengmang tikah khan hmailei kan dirhmun kan hon zoh tikah hin atu i kan kal ning hin cun kan miphun ralkap thazaang ṭhawng taktak in kan i ser kho lai lo timi kha kan hmuhmi a si. Le cucaah cun aw pakhat rianṭuannak pakhat hmunkhat tal hi cu kan neih hrimhrim a hau ti kha upa hna thinlung chungah a hung chuak. Chin, Chinland Council le Chinland cozah a hon dir cang tikah cu nih cun kan duh ning in kan ṭhihruai hna seh ti kha kan duh anmah zong an i timhmi cu a ṭha tuk nain an hon dirhka zong a si pinah rianṭuannak ah thil harsatnak tampi a um caah nihin ni ah Chinland Council Chinland cozah kan nei ko nain hmunkhat rianṭuan khawhnak hi a hmunhma a bi taktak a tlawm tuk rih. Le cucaah cun hiti kan kal peng a si si ahcun kan miphun lakah atu ah Chinland Council tangah a ummi zong hi lung i rual lo ṭhan zong a fawite. Cucaah cun hi ralring tein kan kal peng a hau ti kha upa thinlung put chungah a hung nungmi a si. Le cucaah cun atu i Kamlo Group kan ti lengmangmi Chinland Defense Group kan hon timi hi kan miphun ramleng ah kan miphun kan cawlcangh ning kan thazaang zoh tikah cheu a zei ma caan ah thathawh ngai i a ummi kan um. A ṭha tuk thathawh paoh kha a ṭha. Mi cheukhat cu hawi thathawh lio ah a tha zong a tho lo bakmi ram caah pekchanhnak duhnak thinlung a nei lo bakmi kha an tam tuk. Cu pin ah cun atu ah a zeima caan ah hetchet tiah kan hun cawl ko nain a kenkip lon kan phaisa kha a chuak dih tikah khan zei zawn ah zei zawn ah aa hmang set ti hmanh kha kan i fiang kho lo. Atu ah raldohnak pakhat a hon um tikah Ṭhohpuh kong hna ah hin khoika in dah ṭhohpuh hi zei bantuk dah kan i tawlrel i zei bantuk in dah thil a kal timi hmanh hi i fian khi si lo. Ṭhohpuh ca tiah tiah he tlang kan rak au cio tikah cu phaisa kan hmuhmi cu a kenkip lo i a hon luh tikah raldohnak ca taktak ah ṭhohpuh taktak ah hin kan hmang ma hmang lo ti hmanh khi a zeima caan ah cun kan i fiang lo. Le cucaah cun hi ti kan um ahhin cun a si kho lo. Cucun kan nih miphun hi a zeimah thathawh caan, thawh lo caan zong kan hon neih tikah kan ral dohmi hi thathawh caan lawng ah doh awk a ṭha lo. Thathawh lo caan zong ah annih nih an kan doh. Kan der lio caan le kan ṭhawn lo caan hawl in khan hetchet tiah an kan bawh i an kan doh tikah kan ral dohnak caah hin i dinh a ngah lo. Hnulei kir zong a si kho ti lo. Cucaah cun hmailei kan fon khawhnak hnga ding caah hin thazaang ṭhawnnak hawl a hau. Le cucaah atu i Kamlo group kan timi hi kan miphun caah hnulei kir bak ti loin kan ral kan tei hlan loin battak tein miphun le ram kilvennak ding caah Krawng lei ah ramchung lei ah kan ralkap hna nih kaam loin ral an doh cuahmah i zeitik hmanh ah ral kan tei hlan lo ngol a tim lomi kan miphun ralkap hna miphun ca biakam sehchih in bia aa kammi hna nunnak a thap ngammi hna kan ralkap kan pasal ṭha hna kan nusal ṭha hna tampi an um. Cu ve bantuk cun ramleng zong ah hin zei bantuk dirhmun kan phak hmanh ah hi kan ralkap hna hi hmunkhat te i kalṭi ding in dirṭi ding in Kamlo Group timi biatak tein kan Kamlo group ah kan miphun dihlak ning in kan si kho lai tiah kan i ruat hlei lo. Minung a tam lei ah minung thong nga kan i hmu te hnga maw? Kan lungfim ahcun minung thong nga kan i hmu kho hnga maw kan ti. Kan i hmu lo zong si le minung thong khat tal hi cu kan i hmu te ko lai tiah kan ti. Cu minung thong khat thazaang kam lo te i kan dir a si si ahcun zeimazat kan raldohnak ah kan miphun le kan ram kilvennak ah hin thazaang a chap khotu kan si ko lai ti kha kan zumh. Le cucaah cun Chinland Council kan chairman CNF chairman Pu Zing Cung hruainak in atu bantuk hin Chinland Defense Group Kamlo Group timi hi kan hun dirh. Hon dirh a si i hi dirh tikah hin ṭha tein policy tinhmi a nei. Cu kan i tinhmi cu zeidah a si kan ti si ahcun hi chi Kamlo group ah hin aa tel duhmi paoh cu member fee caah dollar thongkhat a si lai. Tukum Christmas tiang hi member kan hawl lai ti kha kan i tinh ning si. Member fee thongkhat a pe lomi cu Kamlo group ah um khawh a si lai lo. Cu thongkhat member fee a pemi paoh cu serial number pek colh a si lai i ramleng lei in biatak tein ral a do vemi chawlevan siseh ruahnak an siseh kam lo tein a herh ning in ral a do vemi a si lai caah cucu cu serial number pek siseh kan ti ṭha tein serial number pek a si. Cuticun Kamlo nih phaisa kan hmuhmi vialte hi CNA CNF caah a si lo. CDF ca zongah a si lo. An dihlak fonh in kan miphun ralkap Chinland Council tang i defense tang i ral a domi hna, a ummi hna ralkap caah a si. Kan mipi acozah ralkap Chinland Council tangah a ummi ralkap hna caah a si. Cucucu a phaisa kan hmuhmi hi a va tlawm zongah a tam zongah a phaisa in mi zei sin hmanh ah pek a si lai lo, phawt a si lai lo. Tahchunhnak ah nannih Thantlang CDF thonghra, Hakha CDF thonghlei nga, nannih CNA thongkul ti bantuk kha a phaisa in pek a si lai lo. Chinland Defense i minister he ṭha tein Chinland acozah i Defense Department he ṭha tein ṭhutṭi in hi phaisa hmannak tuak in a pakhatnak ah zen le kuan cawk ding, raldohnak ca zen le kuan cawk ding, meithal cawk ding. Hi pahnih lawng ah hin hi phaisa hi hman a si lai ti kha statement chung zongah kan rak chuah cangmi kha a si. Cucaah cun hi phaisa hi uniform cawknak ah an hmang lai lo, inn saknak ah an hmang lai lo, khualtlawnnak motor cawknak ah an hmang lai lo, datsi rawnnak zongah an hmang lai lo i fangfak cawknak zongah an hmang lai lo. Zen le kuan, zen kuan le meithal cawknak lawng bak ah a si lai. Le khakha kha kha meithal cawkmi le zenkuan cawkmi zong kha an i a phawt nih an i phaw lai maw tiah cun an i phaw lai lo. Hriamnam cawkmi paohpaoh kha Chinland acozah ralkap i hriamnam meithal a si lai. Mi zeihmanh nih anmah bu pumpak ta a si lai lo, an i neih lai lo. Chinland acozah ralkap ta a si lai. Tahchunhnak ah operation an kal hnga, o cuka operation chuah ding an ti tikah ralkap zahnih zathum operation kal ding an si lai i kha ka meithal kha an hman lai i cu meithal cu an hman lai i zenkuan kha raldohnak ah kha ka zenkuan kha an hman lai. Le cuticun atu i Kamlo group hna nih kan i tinhmi kan kal phung a tawi nakin cute cu a si simple te khi si. Le atu bantuk in Kamlo group hi ahohmanh kha a zei si paoh le na duh zong duh lo zongah lut ti bantuk kha a si lo. Lungtho tein ka miphun ca le ka ram caah thazaang hawi hlei in ka chuah lai. Ka ṭang ve lai ti kha si. Le cucaah cun atu i Kamlo group nih kan i timhmi cu pengtlang CDF ca lawng ah si lo, CNF CNA ca lawng ah si lo, Chinland Council Chinland acozah tang i kan mipi ralkap caah a si. A dihlak in a huap ti kha mipi nih nan rak kan theihpiak ding kha kan duh. Le hi committee hi ṭha tein coordinator team minung pakua in form a si i cucun finance team kha minung pasarih financial team kha minung pasarih in form ṭhan si. Le atu hi Japan ah committee Japan ah team an hon dirh cuahmah lio. Denmark lei an hon dirh lai. Ram kip ah Canada kan dirh cang. US ah te khan a CC ning a herh herh ning in khan kha kamlo group kha kamlo group kha hmun kip ah dirh a si lai i kan miphun dihlak in nan si kho lai ti kha kan zum hlei lo. A simi vial kha zahnih kan si zong ah zathum kan si zong ah zanga kan si zong ah thongkhat kan si zong ah thongnga kan si zong ah kha a simi vial kha cu kan miphun caah kam lo tein a herh ning in kan ti khawh tawk chung kan cawl lai hawi hlei zaang hlei kan chuah lai ti kha dirhmun si. Le cu kam lo nih phaisa a hmuhmi paohpaoh cu mipi nih zapi sinah hi atu bantukin social media pawl ah eh cutin khatin tiah phaisa a tho ve lomi nih fangkhat hmannak zong kha nan thei lai lo. A ceih zong nan i ceih kho lai lo. A phaisa tho lomi hrimhrim cu phaisa kong ah ahohmanh i ceih hlah u tiin hoika bu zong ah si ko lai. Nan thawh ṭung lo ahcun i ceih bak hlah u. Nan thawh ve ahcun zaza nan theih duh ahcun thei ve u, thei i zuam u, in theihter cio hna usih. Le atu kam lo group zong cu phaisa a lut chuakmi vialte hi group a tuah kam lo phei zong kan ser, group a phunphun kan ser i cu ahcun nifatin tein kan hmuhmi update le a hloh kha hon chuahpi a si. Ngunkeng hmanh pasarih kan nei ka ti kha maw US lawng hmanh ah ram kip ah an um rih. Le kha bantuk a si tikah khan ṭha tein audit tuah a si lai. Ṭha tein audit tuah a si lai i a sining tein cun a cozah lila hmanh nih audit hi a cozah lila zong nih audit hen kan tuah te lai. Chinland a cozah lila nih khakha a kal ning si. Cucun asinain kha kong kha cu fiang ka chim kho rih lo. Asinain audit cu ṭha te a lengmi nih tuah ding ti kha kan ceih chahmi kha a si. Cucun khakha phaisa hmannak le luhnak vialte kong ah khan rianṭuannak kong ah hin vau atu kamlo group chung i aa telmi paohpaoh nih nan ceih kho, nan theih lai, nan ceih lai, kan zapi hnatlaknak a tam u hnatlaknak in zei rian paoh kha aa ṭuan lai timi kha van chim zong ka duh. Cucun atu bantukin Rianṭuannak kong tete he pehtlai zong in Chinland Council lei in Chinland acozah Chinlei Council lei in thlakhat ah voikhat lengmang thladongh zerh lengmang hi caanṭha kan hmuh si ahcun update an kan tuah lai. Anmah lei zong nih update an kan tuah lai. Kanmah lei zong nih update a herhmi tete tuah a herhmi tete kha khati khan update tuah kha si lai. A bik in Chinland Council kan chairman Pu Zing Cung nih update tuah kha amah nih update tuah lei paohpaoh kha tuanvo a lak lai. Kha meeting thlakhat voi khat meeting ah khan Pu Zing Cung nih Chinland Council kan chairman Pu Zing Cung nih a kan hruai lai. Amah hruainak in kha meeting kha kan kalpi dingmi kha a si lai. Le cucu cu a tawifiannak in Kamlo group i kan i tinhmi kha le kan rianṭuan ning ding kha a si i hi Chinland Council Chinland acozah nih rian biatak te a ṭuan khawhnak hnga ding caah le kan ralkap an ṭhawn khawhnak hnga ding caah hin zeiti tal in hmunkhat rianṭuannak zapi huap deuh in atu cu Chinland Council acozah lei i zeihmanh rianṭuan khawhnak hriamnam kan nei lo zenkuan kan nei lo tikah tahchunhnak ah Chinland Council tangah a ummi Palewa CDF, Matu CDF ti bantuk Kanpalet, Mindat lei CDF a rak i fonhmi pawl hmanh kha meithal hman ding le kuan hman ding kha anmah tein an i kawl khawh lo ahcun an i kawl khawh ve lo. Kannih Hakha Thantlang ti bantuk, Zophei ti bantuk kanmah lei kap deuh tu cu ramleng ah bawmchantu kan neih caah hetchet ti an thazaang an i ser kho. Asinain Chinland Council tang i ralkap a si vemi ramleng i bawmtu nei lomi kha an thazaang an i ser kho ve lo tiin tahchunhnak ah a tuah Hualngo ram ti bantuk cun Zangiat CDF ti bantuk cucun PDF Zoland ti bantuk kadang Chinland Council tangah ralkap kha bu kha tampi a ummi hna kha an dihlak i hmunkhat te i van fonh khawh i an thazaang ser khawhnak hnga ding caah khan kan cozah pi ralkap a ṭhawnnak hnga ding caah khan atu i biatak te i Kamlo Group nih a van i timhmi cu a si. I keimah zong timhtuahnak ka nei ve lo i tuzan ah hin cu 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 amin men hika kamlo group ah hruaitu dirhmun in ka hon dir ve tikah cu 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 kan i thithruai ningcang le kan i tinhmi ningcang a kal ningcang kha ka hon fenh khawh tawk kha siseh law i a bik in a tam kho chung tam in kamlo group i kan um ah hin kan miphun ralkap an ṭhawng lai. Cucu cu aho paoh nih hngalh ding a si. Cucun hi kamlo group hi san kan tlaih lo a si si ahcun atu i kan thazaang ning leng nakin a der deuh khomi kan si. Cucaah cun battak tein kan miphun ralkap ṭhawnter kan duh si ahcun kamlo group ah hin rak lut cio law miphun le ram caah hin kam loin ramleng ah a ummi a dirmi hi minung thong nga hna siu law zeitluk in dah kan miphun kan ṭhawng lai, kan ralkap hna zeitluk in dah an ṭhawn lai ti kha hopaoh nih nan mitthlam in suai khawhmi a si ko caah hi Kamlo group a dirnak kong he pehtlai in ahohmanh lungawṭawm in um hlah u. Nanmah le nan rian le nan sining cio ah thazaang chuah ko u. Asinain a hlei in Kamlo group ah hin ram le miphun a dawtu paohpaoh rak ra u. Hmunkhat ah kan thazaang chuahṭi hna usih law khua khangṭi hna usih law kan miphun caah kan ralkap ṭhawnnak ding caah thazaang chuahṭi hna usih, khangṭi hna usih, ṭuanṭi hna usih ti kha hika hmunhma hin rianṭuantu dirhmun pakhat sinak in cucu mipi sinah sawmnak ka hon tuah duhmi siseh law a tlamtling lomi a chambaumi tampi um lai ka ruat thiam u tampi ka lawm kha kha vial kha hon si phot seh law Siahcun ka lawm tuk i Pu Van Pu Siam ka lawm ka van ti ve ko la aw. Mm. Biakku. Cuti si ahcun kha tuzaan hi ka hin kan hawile te zong an hon lut i a dang tete caan biaruahnak te zong kha kan van ve lai i update kan nei el maw update tuah dingmi hotel nih Kei kan ei lo. Pu Cung te a rak luh tikah update tuah ding a nei te lai. Pu Nun Uk Cung a rak lut te lai. Pu Pu Van Cung kha na van nei dek maw update nangmah? Ah, ba van ka i tuak a hei kong thu the tu zan he a tum tum tlang tlang lawng te hei ka neih cu. Kan neih tak ai. Ai Tuzaan ah Vaurong buantual ah kan hong chuak ṭhan le kan mipi hna kan lungtho taktak hi kan i biatak chin lengmang. Khuaruatmi Chin pasal ṭha nusal ṭha tampi an hong lut thluahmah. Phaisa kuat kong ah kan i kan buaibai deuhmi le Kannih CDG nih kan timi cu a phaisa a luh hnu lawngah update kan tuah lai. Zapi sinah kan thanh lai timi kha um tikah a van kan kuai a tlamtling deuh lomi zel kongah maw thai kan kan uh, zeimaw zeimaw bank ruangah maw tlamtling lomi kha atu hi kan tam ngaingai cang. Asinain tuzaan ah hin uh, a fiang cangmi ka sin i hong lut cangmi ka van ka van thanh chung lai pali in a dang cu kai chiah rih lai. Uh, vei in Pu Za Ṭhio Ling a khua Hriphi dollar 1000 he Lai pasal ṭha ka si lo maw tiah a hong lut. Pu Duh Cung Hriphi ṭhiamṭhiam dollar 1000 he Laipa ve lo maw tiah hong chuak ṭhan. Chuncung khua in Leng Bik dollar 1000 he Thlantlang in Van Hre Lian dollar 1000 he minung pali dollar 4000 bak kan van hmuh kan zapi tein kan kut beng hna si law kan van peh ṭhan te lai. Kai lawm. Kan i lawm tuk Pu Cung. Na rak lut lai lo ti ka phan ning cu biakku na thupi na chuah rua ka ti. Update kan neih lo ah hin biakku le yang yang hi an thaw he vei ti he ni chuah theo la. Kanmah hnak in an re thei deuh theo la. Tu cu kan thupi kan van i chuah. I ka dang hmun dang tete zong a hon lut mi tete kha a hon um len ko i nain kan ngunkeng tete a dang tete i ngunkeng zong khan hong luh khawh lo caah khan hon si i hnu deuh ah update kan van ngai ṭhan lai. Asiahcun tuzan hi hika hin Pu Mawng Hlah hi ka van sawm lai i tu kannih kam lo group pawl hi biachim kan thiam lo tiah an ti nain an chimmi hi a thiammi pawl nakin an thiam deuh. Mm. Thiammi pawl na a thiam deuhmi lawng ten si le rak ngai u nakin Pu Mawng Hlah hi kan miphun le ram ca atu anih hi Laitlang a khua van chim awk a ṭha ko lai dah tiah ka ruah le Dawn khua si. A dang tu kha cu amah nih a si dirhmun tete ka chim awk a ṭhami van kan chim te seh law Kamlo group ah hoi hlan tiah a van i telmi a si. Kan i lawm taktak kan bochanmi hna kan hawi le kan u le cheukhat cu kan pu le an si cheukhat cu kan pa le zong an si cheukhat kan nau le zong an si. Atu ah a min cazin in cun zereng lo kan si cang. Phaisa a chuakmi tu hi 80 hrawng a si tuzan cun 80 le ti hrawng an si cang lai i khate khan up update tete kan kal lai kan bawipa nih mi thinlung chung rian a tuan lai i hi kam lo group pi hi ṭhawng ngai in a dir ah hin cun dir ding hin Pathian nih hna kan tlak pi ko lai a kan bawmh ko lai ti kha zumhnak kan neih mi si asiahcun Pu Mawng Hlah nangmah ka van in sawm lai i nangmah caan siseh law nangmah nih a rem na ti tawk tiang rian upatnak kan in pek. Siseh Pu Mawi kai lawm. Le a hmasa bik ah kan Chin miphun le Pathian nih a kan pekmi kan ram amah Pathian lila tu nih thluachuahnak kan pekpiak ṭhan ko seh. Amen. Le keimah ka min hi Pu Mawng Hlah ka si, Dawn ka si. Le USA Texas San Antonio ah atu hi khua sa liomi ka si. Le atu ah cun ka van ṭhutpimi vaurawng i atu zan i ka ṭhutpimi vialte si hna seh cun online ah mipi a kan zohtu vialte nan dihlak cung zongah khan kai lawm tuk timi kha van chim ta ka duh. Le kei hi Hiti bantukin politics lei ah siseh, amah kan khua hrimhrim fellowship lei zongah siseh, community pakhat khat maw, maw a Khrihfabu lei zongah siseh law, platform cungah bia a chim balmi, a holh balmi ka si lo tikah hin biatung le biaphei chim hmanh hi a thiam lomi, a thleidang kho lomi ka si caah khan ka chim sualmi a si ah maw maw ka biafang hmanmi maw ka palh sualmi maw a um a si si ahcun rak ka theithiam hram u law ti kha a hmasa ah van chim zong ka duh. La a rannak tu hin i chim lawlaw ko seh law ah kei cu biaṭamh moih hei ti hrawnghrang hi a thiammi ka si lo caah hin bultan ngaingai hrawnghrang in a chimmi ka si tikah khan nanmah tu nih khan a ṭamh moih le zeimaw a cawh moihmi tete cu nanmah tu nih khan nan thinlung te cio in rak i ṭamh moih chih u law timi kha van chim ka duh. Cun Kamlo group timi hi ka van luhnak kong hi tlawmpal te van chim ta ka duh. A ruang cu ka hin hi atu ah Pu Ceu Hnin ka kawi zong a ṭhu ve. Amah nih hin e kawi ah hi Kamlo groups kan um hi aw a si khawh chungin na ṭan ve hau la hi aw a van ka ti le amah te nih phone a van ka chawnh le mah cu ka theih le cangka te cun siseh kan ram le kan miphun caah hin kei biachim holh rel a thiam lomi ka hmur le ka ka in ram le miphun ṭhatnak siseh aa santlaihnak chim khawhnak zeihmanh ka nei ve lo. Cucaah cun ka ti khawh tawk ka thawh ka burhmi te tu hin ka ram le ka miphun caah rian ka ṭuan khawh ve mi a si ko. Cucaah cun ka ti khawh tawk te a um a si si ahcun keimah hi cu i kaam hmanh ning law ka thinlung tal hi cu i kaam hlah seh. Cucaah cun group group fee thongkhat te hi cu i pe ve ko seh law tiah lungtho tein ka van luh ve nak kha si. Le ka kawi Pu Ceu Hnin cung zongah kai lawm. Miphun le ram caah rianṭuan dingin ti bantukin an kan sawmmi zong hi thil sunglawi ngaingai a si timi zong kha van chim ta ka duh. Cun kan miphun le kan ram caah nunnak a pe ciami kan nusal ṭha hna, kan pasal ṭha hna, a liammi vialte nan dihlak upatnak salute kan pek hna. Nan kaltakmi nan miphun hawi nih nan tlinh ta lomi nan rian cu kan si khawh chung chungin kanmah le tawk kan si khawh ning cio in tlamtlinnak kan ram zalonnak a hmuh hlan tiang ṭuan khawh kan van i zuam lai. Nan nunnak kan miphun le kan ram ca nan kan pekmi cungah kan nan cungah lunglawmhnak tampi langhter buin le upatnak tampi pek buin salam kan pek hna timi kha van chim ta ka duh. Cun kaa dang tete ah siseh hmunkip le kakip ah raltuknak ah siseh hliam a tuarmi vialte a kut a ke hliam a tuarmi si hna seh, a lu maw a tak maw ah hliam a tuarmi si hna seh nan dihlak nan umnak hmun cio ah nan intuarmi kan in intuarpi ve ko hna. Kan biakmi kan Pathian tu nih damnak tling in pe zozok hna seh timi kha van chim ṭhan ka duh. Cun atu i nunnak pek in kan miphun le kan ram caah a ṭuan cuahmah liomi nusal ṭha pasal ṭha hna atu i Thlantlang ah a ral atu cuahmah mi nan si ah cun Awṭu tlang lei ah a ral atu cuahmah mi nan si ah Pathian tu nih ralṭhatnak siseh, ralrel thiamnak fimnak siseh, cun ralkah thiamnak fimnak siseh, a thar bakin in chap ṭhan ko hna seh, in pe ṭhan hna seh law, nun ngandamnak thluachuah zong kha in pe hna seh timi zong kha van chim ka duh. Nan lungdongh hrimhrim hlah u. Ramdang lei in kan ti khawh tawk, kannih nih kan nunnak kan kut kan ke in meithal kuan kan i tlaih lo natein kan thinlung in siseh, kan thlacamnak in siseh, kan siantawk kan chaw le kan vai in siseh, nan hnu ah kan in dirkamh hna, nan pawngte ah kan ṭang, nan sinah kan ṭang ve ko timi kha van langhter chin ka duh le cucaah cun lungdong lo, zaangba lo tein hmai ah nawr catmat ko hna u si timi zong kha van chim ta ka duh ṭhan. Le ka chim cang bantuk khan kei hi biachim zong a chim balmi zong ka si lo caah hin ka thiam lo. Ka duhmi, ka ruahmi, ka thinlung chung a ummi taktak hmanh khi a chim khomi, a chim chuak thiam lomi ka si caah khan ka chim sualmi zong a si ah, ka rel sualmi zong a si a um sual a si si ahcun rak ka thei ṭhiam ṭhan u law ti zong kha kan van in nawl ṭhan hna. Le nizan na khan Messenger atu kaam lo groups cu ka van kau le ni 23 zan tlangautu ding ka min ka van i hmuh khan ka lau ngaingai. Ah zeitindah si hnga ka ti le ka kawi ka van chawnh colh. Ah kei cu mi hmai biachim balmi ka si lo caah hin i tel lo ko ning law ka duh ko tiah ka chimh. Asinain a kawi a si kho lai lo. Aho cio paoh kan chim thiam ruang le kan rel thiam ruangah kan fim ruangah ai telmi kan si cio lo. Sihmanhsehlaw kan muihmai kan i langh ve hrimhrim le kan chim thiam lo zongah kan chim thiam lo ning i kan chim ah hin kan miphun le kan ram kan dirkamhnak a langhnak si. Cucaah cun na thiam zongah thiam lo zongah i tel ve hrimhrim law chim ve hrimhrim ko a ka ti le thazaang a ka pek. Cucaah zongah a thazaang peknak ruang bak te ah tuzan rong ka rak i telnak zong a si. A cung zongah kai lawm. Le cuti si si ahcun zeidah kan miphun ca le kan ram ca hin ka chim ve hnga timi khi kai ruah tikah hin keimah pumpak lei kai ruah le bang ahcun chim tlak zong khi ka si lo timi khi kai hmu ko. Sihmanhsehlaw va ṭhut ve ko ṭung ahcun biachim lo rumro zong kha zoh a dawh ve lo. A lengmi a kan zohtu ca zongah a ṭha lo. Cun keimah pumpak ca hrimhrim zongah khan a ṭha lo tiah ka ruah caah tlawmpal te tal cu chim ve ko seh ti kha ka ruah caah keimah ka pumpak in ka ruahmi ka thinlung in ka vei ngaingai vemi pakhat te khi um le mah cu te cu van chim ta ka duh. Mah cucu zeidah a si ti ahcun kan Chin miphun nunphung timi te hi keimah le tawk ka ruah tikah hin kan nunphung Laithuam ṭhaṭha kan i hruk. Kan miphun pini ah Kan lawm, kan laam. Lai thuam ṭhaṭha kan i hruk, khawt angki kan i hruk. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun tho puai zong ah siseh, maw i neih ni le thla zong ah i neih ni le puai caan zong ah siseh, a phun dang a tampi caan dang caan dang tete zong ah siseh, kan miphun, kan pi kan pu hna nih kan nunphung kan hmanmi hi ka ruah lengmang tikah hin a ṭha lo ka ti lo, a ṭha tuk hman khawh dih a si. A nalh zong an nalh, ṭha zong an ṭha. Sihmanhsehlaw mah cu nak thuk deuh in Lai nunphung kan hman lomi a um ko rua tiah hin ka ruah. Mah cucu zeidah a si ti ahcun Lai nunphung taktak Lai cultural timi taktak hi Lai thilthuam ṭhaṭha i hruk i eih, Chin National Day i valam le zeimaw ni tho puai maw peih puai ah maw vai hruk i vai eih hi a si rua lo tiah ka ruah. Mah cucu Minak zong nih hin an i eih khawh ve. Kanmah nih kan sian ko ahcun kan pek hna ahcun an i eih kho. Mirang zong nih an i eih kho. Mi zei miphun zong nih mah kha kan Lai thuam kha an i eih khawh dih. An i eih tikah Lai nunphung in an nung tinak a si hnga maw? A si hrimhrim lai lo. Kanmah nih kan pek hna ruangah ai hruk ai eihmi si. Le ka chim duhmi cu zeidah a si ti cun a lenglang in an i hruk tikah an i eih tikah Lai nunphung a tlai ngaimi an lo ko nain mah kha kei ka ruah ning ahcun Lai nunphung a si tiah ka ruat lo. Lai nunphung taktak cu zeidah a si tiah keimah ka thinlung ka ruah vemi cu kan pu kan pa hna nih cun an miphun caah an ram caah Meithal ṭha ṭha an nei lo, kuan ṭha ṭha an nei lo. Namtong pakhat te le fei pakhat tein an miphun caah nunnak pek in an kilvenmi an ram le an miphun kha kha dawtnak te kha Lai nunphung cu si taktak rua tiah ka ruah. Biachim hi ka thiam lo le ka chim duhmi hmanh hi ṭha ṭhin ai chim kho lomi ka si ka ti cang kha. Cucaah cun Laimi kan si, Laimi nih kan nunphung in kan nung la le kan miphun kan ṭanh ko kan ti bak a si si ahcun mah le miphun le mah le ram dawt khi Lai nunphung a si. Lai nunphung taktak cu mah cuka cun ai thup tiah keimah pumpak cun ka ruahmi si. Cucaah cun Laimi tampi tuzan a ngaimi kan dihlak Lai nunphung na nun a si si ahcun na ram le na miphun cu na dawt awk a si. Ka dawt awk a si. Kan rian a si. Kan ram le kan miphun kan dawt ṭung lo i khualak i Lai khawt ṭha ṭha i hruk. Lai puan, Lai thil ṭha ṭha i hruk. Mah kha Lai nunphung a si lo. A lenglang Lai nunphung lawng a si. A muru taktak Lai nunphung cu kan pipu hna nih an rak neihmi an miphun le an ram an dawtnak, an miphun le an ram caah thih an ngamhnak kha thinlung kha dawtnak te kha dawtnak va tlaih kha Lai nunphung dik bak Lai nunphung sit tiah keimah nih cun ka ruahmi si. Cucaah cun Lai nunphung dik bak in ka nung la a timi paohpaoh nih cun kan Chin miphun hi a dawt awk a si i kan Lairam hi a dawt awk a si. Mi tampi cu keimah le ka theih tawk ah kei cu hawi sin zong ah bia a chim balmi ka si lo ka ti cang, hawikomh ṭhi ṭha zong a neimi ka si lo, mah um i ummi ka si. Le keimah hmuh tawk i online Facebook chung hrawnghrang ka zoh tawn hna i ka ruahmi cu zeidah a si ti ahcun Laimi hi corruption kan timi eihmuarnak ah hin ah kan va lut thuk ko dah ti hi ka ruahmi si. Le ka chim ruangah hin a hmaan cem a dik cem ka ti, kai ti duhnak si bak lo. Minung cu tlam kan tling lo. Aho paoh tlamtling thlumi kan um lo. Sihmanhsehlaw ka chim duhmi cu zeidah a si tiah cun mi tampi nih cun cozah nih lam contract an kan pek ah maw an pek hna ah maw siseh building ṭhaṭha an sak ah maw siseh mah cu bawmhnak phaisa lam cawhnak ah maw siseh Mah cu bantuk bawmhnak phaisa lahkhah peknak chungin bawmhnak phaisa ei siseh, cu si lo le Khrihfabu chungin mi nih cheuhra cheukhat an pekmi chungin siseh, phaisa a chuakmi lawnglawng va ei hmuar khi corruption ei hmuar ah kan ruah. Mah hna cu mithmuh kuttongh in ei hmuar ah kan ruah. Mah si lomi mah nakin a thuk deuhmi ei hmuar a poi taktak tiah ka ruahmi pakhat a um. Mah cucu zeidah a si ti ahcun miphun dawtnak, mah ram dawtnak, mah unau dawtnak, mah le miphun a si komi, mah le hawi a si komi dawt duh lo riangmang i a palhnak, a ṭhatnak pakhat te hmanh hmu duh lo i a ṭhat lonak he mawchet ti a chim a hmangmi miphun kan si. Ka chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun corruption hi phaisa lawng a rak si lo. Dawtnak, mah miphun dawtnak neih lo zong hi miphun dawtnak cungah corruption miphun dawtnak cungah ei hmuarnak a rak si ve ṭhiamṭhiam. Nan family kan family cio hi i tuak usih law innchung khurkhar pa cem nih a nupi, a fanu, a fapa a dawt lo a si si ahcun kha pa kha a innchung khurkhar dawtnak dawtnak chungah corruption pakhat a si. Dawtnak nupi le fale cung a tuah dingmi a tuah lomi kha ei hmuar pakhat a si tiah kei cu ka hmuh ning si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun hi tluk in kan miphun nih nusal pasal hra ramdang ah mi tampi kan in naih hna. Mah vialte hi online i an Facebook i an capost mi siseh, an biachim mi siseh, mi tampi cu zoh lengmang te khin mah miphun dawtnak chungah ei hmuarnak a rak tam tuk hi teh timi hi a lang cang. Cucaah cun dawtnak ei hmuar hi a poi bik mi a si ko tiah ka ruah caah tuzan i van langhter zong ka duhmi hi si. Cucaah cun nihin ni ah tuzan i kan rak rak hnawhchan cemmi hi zeidah a si tiah cun kaamlo groups ah lut hna usih, kan miphun le kan ram ca sersiam hna usih, kan ti khawh tawk kan kut samh hna usih. Kan timi tuzan i kan dir hnawh cemmi online i kan i phomi zong hi a ruang ngaingai cun mah miphun cungah dawtnak ah eihmuarnak a tam tuk tikah miphun dawtnak kan nei ti lo caah hin kha rak ra lo kam lo group ah rak lut kha rak ra lo hika group ah hin phaisa rak thawh ti kan i sawm lengmang mi zong hi dawtnak ah Eihmuarnak a tam tuk tikah kan thinlung chungah hin mah miphun zawnruahnak zong um ti lo, mah miphun dawtnak zong a um ti lo. Mah vialte ai thawknak hi kan thinlung chungin dawtnak hi kan eihmuar tuk cang i kan thinlung hi a corruption tuk cang caah a si rua ti hin ka ruah. Cucaah cun pasal miphun ka daw ko, ram ka daw ko kan ti a si si ahcun cu vialte corruption eihmuarnak chung cun dawtnak ah kir hna usih. Dawtnak kan kir a si si ahcun atu i kaam lo zong hi an lut thluahmah ko la, an lut thluahmah la. Mah cu i kan kan miphun kan thinlung kan har hrimhrim a si si ahcun kan lut thluahmah la, an thawh thluahmah la. Cucaah cun tuzan a ngaitu siseh, tuzan hi kai ka ṭhutpi hawi siseh, hmailei a rak ngaitu ding si hna seh, kan dihlak kan miphun caah hin dawtnak ah hin ei hmuar ti hna hlah usih. Kan miphun kan pek dingmi dawtnak taktak siseh, kan pek zat dingmi dawtnak siseh, kan ram kan kilven dingmi zat siseh, kan kilven hrimhrim dingmi dawtnak siseh, mah kha kan pek dingmi hrimhrim kan pek hnu lawnglawng ah khan corruption in kanmah cu zalong tein kan um kho lai. Cucaah cun dawtnak ah miphun caah seh, ram caah seh, corruption ei ruk ei hmuarnak hi um ti hlah seh timi kha van chim ka duh. Cucaah zei paoh si ah a donghnak hei ti ko usih law cu van chim ta ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun mi tampi cu thlantlang inn le lo a neimi Halkha inn le lo a neimi hna nan inn hmun lehmah pakhat maw pahnih maw na innpa nih khan kanmah ram a si aan ti tikah khan zeitluk sang dah na ngamh? Na innpa na chakthlang kha heh mawchet tiah na rak hnawh. Cozah sinah khawt i va kai zong na ngamh. A herh ahcun phaisa a tomtom dih zong na ngamh, na ṭih lo. Cutluk cun na inn hmun, na loram lehmah pakhat pe cheu an in an in nen hmanh deuh ah an in nor deuh hmanh ah na duh lo in na ṭang. Sihmanhsehlaw Pathian nih kan miphun caah Chinram pe thong 14 le 400 square miles a kan pekmi zei ruangah dah kan kilven duh lo? Lehmah pakhat kan innpa nih an kan en hmanh i kan thin a han si si ahcun pe thong 14 le 400 square mile cu kan ven hrimhrim awk a si. Hihi Pathian nih kan Chin miphun caah a kan pekmi kan techin fapar chan tiangah pawcawmnak ding le miphun kan sinak a langhtertu a kan pekmi ram a si. Cucaah cun lehmah pakhat hmanh i thih kan ngamh a si si ahcun mah nak kau chinchin Pathian nih a kan pekmi kan ram caah hin cun kan ngamh chinchin awk a si. Cucaah cun a hlannak hmanh in kan kut hi kan samh deuh chinchin a hau. Kan ralkap tampi nih chun le zan din lo bakin an nunnak pe bakin An nawr lio ah kannih ramdang ummi ziah kan neih tawk kan chawva tam a si lo. Kan neihmi vialte rak kan pe u an kan ti lo. Kan neihmi chungin kan sian tawk an kan halmi si. Cu sian tawk hmanh cu maw kan neih hnga lo. Ram a ṭhat tikah tlung cio usih law kha anih khi CDF in a zammi pa si. Anih khi phaisa an kholh le a tho bal lomi pa si timi si ding cu kanmah zong nih duh ding a si lo. Cu lo pinah kan tefa hna zong cuti bantuk minung an si cu duh ding bak a si lo. Cucaah cun ha kan min hmanh ah kaam lo si. Cucaah cun pasal Nusal kan si si ahcun kaamlo group thengte si lo zongah miphun le ram caah kakip zongah atu nakin pek le chan ah siseh i zuam deuh ko hna usih, ṭang deuh ko hna usih timi kha van chim ka duhmi si. Ka chim cang bantuk khan biachim ka thiam lo le ka duhmi zong hi ka kheng kho tawn lo. A ngaitu nanmah tu nih khan a ruah zia van kan thiam ku law a zeimaw tlamtling lomi tete tu kha nanmah tu nih rak i chap chin te u law tlamtlinnak ding tu khan rak ka ruah piak ko law timi te kha van chim ka duh le kha vial khan siseh law tampi kai lawm. Kan i lawm tuk. Ah, kan biakam ah ka chim cang bantukin khan biachim ka thiam lo timi paoh hi biachim hi nan rak thiam taktak le a thiam reng i a aumi paohpaoh hi kan thiam ṭung lo le tu hi ah, ka nan kan tei cikcek. Pathian nih in hmang chin hna seh. A herh lio caan te ah tu bantukin nan van i pekchanh khawhmi hi a sunglawi tuk. Kan i lawm tuk. Uh, Pumawng. Sia cu update kan nei ma tu hi pakhat te vauro eh, kam vaurawng ka ti cu kam lo timi cafang kha remh ding kan ti ko i atu i a van kan tuah piak mi hi Pu DC ca van i manh deuh lo le edit van tuah rih lo le van remh rih lo ca a si a cafang fonh kha ruahnak nan kan pek ning tein khan a dik ko kan remh ko lai ti kha kan hon ceih cangmi kha si kaam lo kha kan cafang hman ning kha kan van remh te lai kan remh hlan chung ka ruah zia kan thiam u update kan nei el maw Pacung te hi a ra lut lo le update kha nei nain Okay, siseh. Asiahcun Yakku hla kan van ngai ta la. Tuzaan hi van kan dang ta law. Hello, Pu Mawi kai lawm. Atu i ka van sak dingmi hla hi Sang Chin Sang Lai Lairam timi hla kha si le a phuahtu hi Samuel Hrat Hmung a si. Semnak Lairam ka chuan zawn le lungkil ka thlir rual hawi sinah zo ah nai rem mi mit na hlang Pathian kut ne aa dawh ka ti sermi thil vialte hna zong nih khua caan an rel maw kan Lairam Nung a leng e khua caan kip ah sermi ramsa va phung tling nih an nawzai nem te cu chuah in khua caan an lawm fingtlang kip ah zingnu rem hlei thluachuah sunglawi sertu kut rem maw kan Lairam. Hi tluk a nuam maw kan Lairam, hmun ko rih law chan tlau khi hlah. Khuachin tluang pipi zun ding in na par kan ngang e maw Lairam. Dingfim leng le val hna thawngin a par cang lai kan Lairam cu. Rethei nun har kan philh cang lai, sang chin cang lai zeizong za in. Nuam chialmal in kei hnawn tlang hnu, rual in ti nga lungdum tawn kha an kop cio he tlang cung keh thei hrawng tawn na maw thinlung khatin iang hlei na par ko maw Lairam zei in thleng siang lai lo Lairam Lairam fadawt na lungrual in semnak kan Lairam te ahhin ti chung a leng no hngawng nga bang lengṭi in ram ṭha chuah u law Jerusalem kan rem cang lai Thingfim leng le valrual hna nih hi tluk a nuam maw kan Lairam hmun ko rih law chan thlau khi hlah khuachin tluang pipi zun ding in na par kan ngang e maw Lairam Thingfim leng le val hna thawngin a par cang lai kan Lairam cu rethei nun har kan phil cang lai sang chin cang lai zeizong za in Thingfim leng le val hna thawngin a par cang lai kan Lairam cu rethei nun har kan phil cang lai sang chin cang lai zeizong za in. Hello. Kan i lawm tuk biak ku. Hla dawh tuk na van kan sak piak i. Ah, tarin thawng tha taktak ka van in chimh lai. Ka van in chimh lai i na kut nih na thlir lai oh. Okay. Na thlir lai maw? Okay. La. Tuzan ka thumi hi ka Pu Ceu Hnin nih hin thaizing ah na bank khong rak kuat te maw Dr. Boy sin ma rak kuat te lai maw? Dollar zakhat bak laksawng an chuah hi. Na kut hnih thlir. Ka rum cang lai. Si. Kai lawm te, kai lawm tuk. Kam lo group pawl nan hong ṭhut cu vei keimah ca cun ka thluachuah pei nan si ko. Kai lawm tuk Bawipa tu nih thluachuahnak in pe chin ko seh law kai lawm tuk ee. Nangmah sin i direct kuat na duh ahcun kan van dih bak ah khan kuatnak te kha na van pek lai la na van in kuat ko lai. Siseh. Siahcun ah hika hin Pu Van nangmah lei kap in siaherh um maw? Update hna na nei maw? Update cu ka nei rih lo. Lo ka siaherhmi te cu Oh, van chim ve ta ko. Tuzan in Vaurawng hmang in Kamlo Group nih a zan sarihnak mipi sinah Kamlo kong theihternak kan tuah a si cang. Fian a duhmi cu kan i fiang ngaingai cang ko lai dah tiah ka zumh i cun Kamlo group nih uh, tlang an au tikah hin phaisa kha an kawlnak ka hmu lo. Minung tu in kawl. Kan miphun, kan ram vennak dingah, vengtu dingah kaam loin na kan telpi ve khawh ahcun kan i lawm ko hnga tiah minung tu an kawl i a dang tlangau pawl he khin cun a van i dang ngai. Mah hihi phundang tein a ṭha kho tuk. Miphun dirkamhtu ah pumpak cio cun miphun cu ka miphun cu ka dirkamh tiah kan ti bak cio nain pumpak i a kenkip i kha bantuk i kan tuahmi kha nihin ni kum li chung dothlennak kan tuah chungah hin hma a kal tuk in a langh ti lo caah kha minung chuak usih kan ram zalonnak hmuhnak ding ca le kan ram khutthal lehnak dingah Laipa minung i kawl a si tiah Kamlo group kha van dir i minung kha kawl a si. Amah bel cu group luhnak ding ahcun dollar thongkhat he luh a si i macu chung luh rawhrawh hnu ahcun ram nih a herh ningin miphun nih a herh ningin kan ralkap nih a herh ningin Kamlo i dir ding kha Kamlo group nih an kan sawmnak hi a si i zan sarihnak a si cang i fian hnga cu kan i fiang lai tiah ka zumh. Mawng Mawng nih a kan chimhmi corruption vialte lakah miphun dawtnak eihmuar a hmangmi hi timi kha biaroling takah ka ruahmi si. Eihmuar timi ah a phaisa le vei lawng tein kan ruah tawn i thinlung i ei i eihmuar te hna zong hi a rak i tel chihmi a si tiah a kan chimhmi cucu a ṭha taktak khi si. Mah caah cun dothlennak kum thum kum li chung kan luh chungah ka thinlung ah a um ngaingaimi cu Hi ralhrang pawl kut in kan ram kan miphun kan luat khawh lo a si ahcun kan Lai puan a hau lo in ka ruah. Kan congnak puan kan tuan lo, kan hniṭial dawhdawh. Zei thawi zei thawi a va si zongah ai hruk ngam ding kan si lo tiah kei cu ka ruah. Kan Lai puai ah tiah timi tho a tuah ngam ding in kai hmu ti lo. Laimi nih lentecelh pakhat te kan i neihmi tiah paih paih buan ahcun pasal ṭha an chuahnak hmun a si. Zaang ṭha pasal ṭha lawng khi paih buan ah thinlung i a ngamh ve bakmi khi paih buan ah a chuakmi khi an si i paih buan a tuah ngam ding kan si lo. A hi Kawl kuttang in ralhrang kuttang in kan ram hmanh a him ter kho lo tu a hum kho lomi nih mah le mah sin lawngah Laipa Lainu sin lawngah ka ngamh ve vai ti khi zei he sullam ti hi ka ruat. Cucaah cun nihin ni ah hin hlan ah ka rak chimmi Malaysia kan um lio ah Lailam piah ding kan si i CRC ah a dot hnihnak ah a si i cu ahcun lam kan rak cawng. Kaam lo chuncha bang ralṭha kan si timi kha kan van sak zawn ah khin aw ketengh kha a um le ke an van tengh ciammam cu tangdot i tarpa te nih Tuluk tarpa te nih a van kan hauh le kan dai kan kaa lawng in kan ralṭha kan kaa lawng in kaam lo kan i ti. Nihin ni taktak ah hin ralṭha kan sinak kha kan langh a hau. Kanmah le kanmah chungah langh kha ralṭhat a si lo. Mi a kan uktu, a kan ramhtu hmai i pasal ka si kam lo in ka miphun caah ka a ti ngam kha Cucu ni ah hin ka thinlung ah hin a um tuk i tuzan ah chim ko ning ka ti i ka chim. Mah le mah sin lawng i kaam lo ka si ti i a ral ṭhami cu miral ṭha an ti hna lo. Cang-ai khur chung hrang tiah Lai holh ah khin a um. Cuceu cu kan si. Pu Mawng Mawng nih a vun kan chimhmi te kha Halkha ah Thantlang ah na inn hmun kha innpa nih zabok an det ahcun thih na ngamh ti kha zungkai na ngamh ti kha biafak fak chim nai sum lo ti kha kanmah le kanmah ahcun ma cu tluk i a ralṭhami a kaam lomi cu kan si. Nain Kawlpa nih miphun dang holh i a van kan timi sin ahcun kan khup ai bil nga chan tam tuk kan um. Kan pa le tam tuk an um. Kan pastor te tiang in tam tuk an um. Cucu el awk ṭhalo i kan ton tukmi, kan hmuh tukmi, kan theih tukmi an si hna. Cu vialte chungin kan luat khawhnak dingah nihin ah hin Laipa, Lainu a chuak kho kan si, a dir kho kan si. Ka hrang tuk. Hrang ko ning. Nihin ah Kamlo Group nih ka bia hmaisa bantukin phaisa kan kawl lo ka ti. Lairam Lai miphun a dirkamhtu Lai pasal kan kawl. Lai nusal kan in kawl hna. Kamlo chuncha bang Chin miphun caah Chin ram caah a dir khotu ding Lai pasal Lai nusal kan in kawl hna. Cucu zan sarih chung kan aunak ah kan i fiang lai tiah ka zumh. Mah vial in ka ngol lai. Pu Mawi kai lawm. Mm-hmm. Pei pek usih. Pu Van kan i lawm tuk. A ṭha tuk. Kan i lawm taktak. Asiahcun uh, update kan nei ma nei lo ka thei la kan neih zong si le Pu Ceu ka van sawm ta lai i uh, nan van ṭhut ṭung ah hin cun ka hnih thum te tal hi nan kan chimh cu a hau ko nan van kan ruah khi cu a hau e so Pu Ceu nangmah seh ka van in sawm ta duak kan Pu Cung te zong a rak lut ṭhan cang. Eh, siseh ku mawi a caan na van ka pek ṭhat ve la ka lawm. Biachim ding le vei dong ka van i tim lem lo nain Pu Cung te hna nih hin biatak deuh in van kan chim seh law ka duh deuh nain si caan na van ka pek sa tlawm tein ka van chim la. Kei ka min cu Ceu Hnin ka si, Lungzarh khua ka si. Holland cam ah kan ram le kan miphun caah nunnak a pe cangmi hna upatnak kan in pek hna. Cun ralram ah siseh a ṭuan cuahmah liomi kan nusal kan pasal ṭha hna upatnak kan in pek hna. Cuko cu hika ah hin zaithla in kan ram a awitu, kan ralkap hna le kan miphun a awitu hna nusal pasal ṭha hna upatnak kan in pek hna. An tha cio hrimhrim hlah u. Teinak kan hmuh tikah hmunkhat te ah kan khualipi ah ramdang ah kan USA ah donhlei cungah hla nih kan sak piak te lai la tangin khu cur mar kan lam caan zong a phan te ko lai timi te kha thazaang pek pah in van chim ka duh. Siseh kei cu bia dang tampi van chim ding ka ngei lem lo. Kan chim ding mi hi a fiang cia mi khi nolh lengmang ka si ko. Kanmah hakin kan pa le mifim fim la biachim thiam thiam nih kan ram sining la kan ram nih zeitluk thla pumpak pakhat cio kan herh cu an chim viar cang ko la. Kan tuan lai maw tuan lo timi lawng khi a tang cang ko. kan i pe lai ma pe lai lo timi lawng a tang cang ko. Zeihmanh khi hrilhfiah den ding le chim den ding hi um awk in a um in ka thei ti lo. Cucaah cun kan ralkap hna hi thazaang van pek hna kan duh hna. Tulio ah tilim operation ah ral atu cuahmah lio mi si hna seh, ralram hmun dang ka dang ummi hna si hna seh, nan tha rak chia hrimhrim hlah u, nan ṭhawng tuk, nan ṭhawng taktak, nan duh ning in nan herhmi zen le kuan le meithal hmanh kan in cawkpiak kho hna lo bu ah hi tluk in hin ral nan kan teipiak khawh i hi tluk in hin hmai nan nawr kho, a caan caan ah nan sungh caan zong um lai. Khakha khan nan sungh a si hrimhrim lo. Atu ah nan tukmi hi a har cemnak zawn nan tuk a si cang. Hi pin ah a har dingmi um ti lo. A fawinak chim ahcun tilian nan tan i tihrah a har cemnak nan phak a si cang. Khi i nan hon panh dingmi kha cu varal a nemnak lei lawng a si cang timi te kha kan ralkap hna kha thazaang van pek kan duh hna. Kanmah zong kan lung a zor hrimhrim lo. Nan i ngol hlan lo, nanmah nan i dinh hlan lo cu kanmah a hnulei in an dirkamhtu hna zong ngol kan i tim lo. Kan si khawh chung in kan kan lai rih ko lai, kan si khawh chung in kan i zuam ko lai. Kan ralkap hna nan tha rak chia hrimhrim hlah u. A langtlang in nan nunnak a liam le nan kut le nan ke, nan mit le nan hna a ṭhat lo ti kan theih tu ko ah hin kan lungfak, kan lungfah lo in zeihmanh kan tuah kho fawn ṭung lo la. Thinlung in kan tuar tuk ve ko timi kha kan ralkap kan pasal ṭha hna kan nusal ṭha hna thazaang van pek kan duh hna. Cun a hlei in miphun hawi hna kam lo nih kan i tinhmi cu kan ram le kan miphun a rannak kan zeitin thla zalonnak kan hmuh khawh lai le kan miphun hmun dang le ka dang ramtang le thingtang ah pitar putar hna ti lo le rawl lo inn lo le rawl lo in a ṭhu tomi hna mah le inn le lo te ah an kir khawh zokzok nak hnga ding caah cu hmuitinh tein zaanghlei caw in kam lo hi kan van dirhnak a si timi te zong kha mipi van sawm chih kan duh hna. A hlei in kan ram nih an kan challenge cang. Kan ram nih an kan kawh cang. Kan ram hi minung siseh law kan tlun te tikah kan miphun nang zei nih khan zei khan in ka phurt an kan ti te lai. Cucu kan ram nih holh a thiam lai lo. Asinatein kan ram chungah kan pasal kan nusal ṭha hna nih kutke a pemi hna mit le hna a pemi hna nih an kan challenge te lai. Khi te tikah hin kan tlun te tikah kan nih nih zeithla kan phurh hna timi ah hin kan i phurh ding zeihmanh kan ngei lo ramdang in kan phurh khawhmi hna cu kan dothlan lio ah kan si khawh tawk tein dawh kan rak ṭan ve cu timi hi kan nih nih kan nu Lairam nih zeithla na kan phurh an kan ti i kan phurh khawh dingmi cu cute cu ramdeng ummi nih kan tuah khawhmi cu si ko. Cucaah cun tuzan lei ah miphun hawi hna Kan ram nih hi tluk in pumpak pakhat cio a kan herh ko bu ah kanmah kanmah hnangamnak kan innchungkhar ca lawng maw kan rawh lai. Pitar putar inn le lo loin thingtel ramtang ah ruak vuinak hmanh ngei loin an nunnak a liam thluahmah ko ṭung. Mah ti pawl khi midang an si lo. Kanmah a kan hringsortu kan pi le kan pu taktak, kan nu le kan pa taktak, kan u le kan nau taktak chul khat chuak lawng te kan si ko. Zeiruang ah dah lungdongh phun ke nak kan lungdong hrimhrim hlah seh. Kan pasal ṭha hna zong nan lungdong hlah u timi te kha a pasal ta hna thazaang pek pah in van chim ka duh. Pu Mawi, Pu Mawi tampi ka lawm. Mm. Kan i lawm tuk. Tuan deuh ah khan Pu Van Pu Van Cung kha update tuah ding ka rak sawm cang i a kan tuah cang a neihmi vial. Pu Cung te nangmah seh update hna na nei maw? Na neih lo zong si le hika hin bia na siaherhmi te kha van kan chimpiak ṭhan ta law. Dr. Bawi sin zong ah hika hin Pu Leng Kung nih a van thawhmi thongkhat Kamlo Group ca a van luhpimi um kha Biak Kun nih ma update tuah te lai kha. Hello, siseh Pu Mawi, ka lawm. Uh, update cu nan van tuah ciami he khan si cun pakhat te nan van chim cang dak maw? Tutan Kamlo group ah hin mi, minung kan tling, kan sining dihlak kan tling ti khawh si. Atu hi Norway le in pi uh, Thlianawn kan ti i upa a si cang, pi a si cang nain anih cu miphun ca a ti khawh tawk te phaisa a khon peng a pe pengmi si. Tutan ah Kamlo zong ah ka rak lut lai a ti i tuhi Kamlo zong a rak lut i ka chim duhmi cu nungak an tling, tlangval an tling, patung no kan tling, patung cang kan tling, Reverend an tel i pitar tiang an i tel, putar kum 80 tiang kan i tel. Cu ai telmi bu cu kan si i tutan ah Pathian nih atu hi thaw kan chuah kan ti ko lai, kan miphun ah a tling in kan i tel. Cu lakah cun tuzaan a kan zohmi mipi kan si zongah biatak tein van ruat cio hnik u law cu vialte kan dihlak te fonh in ngakchia tar tiang kan i telnak hmun a hung si i cucu a sunglawi taktak tiah kei cu ka ruah. I tuzaan ah tawi nawn tein van chim ka duhmi cu minung hi Pu Bawi Lian Mang nih a rak kan chimh tawnmi cu vawleicung i a ṭha bikmi hi a sining te i si hi a ṭha bik a ti. Le cucu a sining tein kan si cio maw ti kha tuzaan ah bia i hal hna usih ti ka duh. I tuzaan ah ka lung ah a chuak ngaimi cu mipi a kan zohmi zeimawzat kan si zongah a kan zoh dingmi kan si zongah pasal ai timi nusal ai timi nih kan dirhmun cio van i check hna usih law ti ka duh i cu ahcun ka lung a hung chuak ngaimi zei khi si ti si ahcun kan pu le pawl an dirhmun te khi si. I pakhat tein tampi lakah pakhat tein van chim ta ning law Pu Zing Cung hi keimah le ka theih khawh tawk te ah 2002 in America ah a rak phan i a nupi le a fale Thailand ah kaltak hna i thong hna America ah rak kan tlak tak. I khakha cu va um sila tuar ngai bu khin an um i rian zong ṭhiṭha ṭuan kho lem lo te khin an rak um i cun America nih a hong phak hnu ah hin a nupi le fale an umnak hmun te ah ka rak tlawng bal hna i cu zong ah cun a nupi le fale hi a kaltak ṭhiamṭhiam hna ramtang ah. I oikhat cu meeting ah a um caah khan meeting ah na ra lai an rak ti kan rak ti cu ahcun a fate kha emergency in sizung a phan. I emergency sizung a phan i an nu nih sizung ah kalpi pah in anih kha airport ah van thlah pah i cu ahcun ka rak halmi cu kei ṭheo kan ti cu ka ruahnak nih khin fanu hniang te van neih kami ai lung ai ai lunghmui tukmi te a si lio ah emergency sizung phak bu ah a van kal tak tikah hihi Pathian mithmuh ah na fair hnga maw na tlamtling hnga maw zeicah ti si ahcun nupi le fale bak emergency emergency bakin sizung i an phak ko lio ah na kaltak komi hna cu ti khi ka rak hal i a rak kan lehmi te cu a a fair tuk ko Pathian nih a fair tuk ah ka ruah ko lai zeicah ti si ahcun kan miphun cu atu lio i khua a sami hi ting nga ting ruk pei kan si cu kannih chungkhar cu kan chung te khar i kan nunnak a liam hmanh ah minung panga te lawng kan si. Cucaah cun kan miphun luatnak dingah kannih chung i kan nunnak kan thapmi cu a fair tuk ṭan tuk tiah khan a rak kan leh bel i i ka chim duhmi cu zeitluk in dah kan pu le nih hin an rak tuar le an rak tem le an i pekchanhnak khi thinlung in van ruat cio hna usih ti khi ka van duh. Cun a pahnihnak ah atu ka chimmi Pu Bawi Lian Mang te khi ka rak tlawng hna i an nu rak dam lo tuk i a dam lonak kong kha cu va um seh law cu ahcun oxygen te he khin a rak nung i lam kan lenpi hna lai ti motor in kan kal i cu ahcun an pa nih Delhi ah kaltak hna cu bu cun i motor i kan tum ah khan a ṭha te i nan van tum lo ahcun ka hri te hi nan lamh sual si ahcun ka nunnak dih lai hi a ti. I cu tluk cun hri i ken bu in a kan lenpi lio ah an pa kha phone kan hei chawnh i a kan in tlawng hna cu teh kan ti. I ka hei chim duhmi cu an pa le pawl ramdang i an um bu ah an nupi le zeitluk i thihnak nunnak ri an um bu ah khan ramdang an kaltak ko hna. Cu lio ah telephone kan chawnh hna i an thinlung ah a ummi cu zeitik hi dah ka nupi nih a ka kaltak lai, ka fale nih zeitindah an kan kaltak lai, an kan liamtak lai ti bantuk ruah bu ah khin cu dirhmun bak ah cun hmun dang ka dang ah an kaltak hna. I cu pawl cu hiti ka chim ah hin a ol ngaimi a lo nain mah van i sitir taktak cio ahcun kan fale an zawt emergency i sizung an phak kha cu chim hlah an dam lo le kan nupi le dam lo hmanh ah leng chuahtak timi kha kan i harh ngai zaran nih cu lio ahcun kan pu le pawl hi cu dirhmun ahcun an phan. Cun pakhat in van chim ta rih ning law kan pu le mipi nih kan theih deuhmi hna ah atu i Dr. Sui Khar Pu Sui Khar te hna atu ah zeitluk in dah nupi le fale sinah nuam taktak in khuasa kho an si. Cu bu ahcun nupi le fale he i hmu kho loin miphun le ram caah tiah ramtang te ah atu bantuk i khua an sakmi khi nilin lakah thil ol khi a si bak lo. Le an dihlak te chim awk lawng te khi tampi um nain a sauh lai caah cucu kan si ta seh law. Ka chim duhmi cu zei ruang ah dah hihi duh tawk in a nung khomi lawng te nan si. Aw cun pakhat te van peh ta ning law hika hin kan secretary Pu Thla Hei anih hna cu ka chim a tam ngai cang. US kan phak ka cio ah Kannih pawl nih nazi pakhat fangriat hrawnghrang i rian kan ṭuan lio anih cu fangkul a ngah cangmi si. Cu bu ahcun American chuahtak in khi dirhmun ah a dir tikah zei ko nih hin dah hitin an dirhmun si hnga aw ti khi ka thinlung ah khin a ka tuai ngai. I an tonmi thil a harsa ngaimi tampi um nain atu bantuk i online chung van chim awk ah khan ai dawh deuh lo caah a si. Tampi chim ding khi ka nei. I an timi cu Pu Zing Cung bia pakhat te van chim ta ṭhan ning law ziah hi tuk tluk hin nupi le fale an thi maw an nung lai maw ti theih lo bu zong ah nan um nan kal ning le hiti hin ramdang ah nuam tuk i khuasa kho nan si cio ko bu ah hi bantuk lungput hi zeitin dah nan neih khawh ning si ti khi keimah pumpak in ka hal i a rak timi cu ah kannih hi kan pi le kan pu nih ro an kan rohmi thil a si lo ram le miphun rianṭuan hi i kannih kan i kan i tlaihchihmi cu Pathian nih Chin miphun ah a kan ser i Chin ram te a kan pek i cu a zohkhenh ding in Chinmi hi a kan fial i kan pi kan pu chan thawk in fei le nam in kan ram te hi an rak kilven ve. Le atu cu miphun dang kut ah sal ah kan hung tlak ve tikah kanmah chan he ai tongmi a si i pi le pu ro cu siselaw kaltak khawh si hnga. Hihi cu miphun nih kan liang cung te ah a khinh vemi a si i chan khat te kan nun lio ah kan chan te ai ton ve caah cu kan chan te ai tong vemi he cun zei kan ti la kan ti khawh tawk te kan chan chungah kan ṭuan a herh ko tiah kan i ruah i kan ṭuanmi khi si ko. Aho fial chom zong kan hau lo, aho fialmi zong kan si lo. Miphun nih kan liang cung i a khinh caah a si ti kha a kan leh. Cucu kan pu le vialte nih an dirhmun a si dih. Cu ruangah cun kanmah nakin America ram ah nuam tuk i khuasa kho lo te an si bu ah ramtang te le ham peng. Le cucu zeitlak ka chim duh ti si ahcun a sining tein khua a sami, khua a ruatmi kan pu le lawng te an si dih. A dang zong chim ding lawng te an si. I ka van chim duhmi cu nihin ni ah hin a ngaite kan ti si ahcun an tonmi le an tuarmi zeitluk in dah a fah ti hi a fak taktak. Kan hnulei ah pakhat van nolh ta ning law Pu Benjamin Puring General Secretary hmanh term hnih term thum a kan ṭuanpiakmi si i cu nih cun a nunnak a kan liamtak. I zeitluk i an dam lo ciahmah zongah a ngaite kan ti si ahcun thilak i thih tiang i an i thihpimi zawtnak zong hi meeting um lai miphun caah cun na rat a hau kan ti ahcun an van ratpi ko. A kal a ṭha ti lo. A kal thlennak thilri ai put pah buin meeting ah a chuak thotho. I a ngaite kan ti si ahcun cunak i a chia deuhmi a bawa ah an tonmi thil hi mithmuh kuttongh i kan tonmi an um hna. Cu vialte cu zei ruang ah hme an kaltak hnga ti van ruah lengmang tikah number one ah Pathian nih a kan fialmi a si ti an i fiang. Pahnihnak ah miphun nih kan liang ah ai a kan khinhmi rian a si ti kan fiang. A pathumnak ah midang kan miphun minung a tingtawng in an luat khawhnak ding le miphun dang sal in an luat khawhnak ding ah cun kan caan le kan sining dihlak kan nunnak hi kan pek hi a ṭan ko timi a sining tein kei cu khua a ruatmi an si tiah ka ruah. Cucaah cun kan pu le kan ti lengmang mi hna kan u le vialte nih a kan liamtak cangmi minung tampi an um. Atu a kan liamtak lo nain harsat ai thimi cutin ramtang ah khuasami tampi an um i cu hna nih an lungput cu sinak vialte kaltak in kanmah te hna pawl nakin let tam tuk i ai nuam kho an sinak vialte kaltak in harsat an i thimmi hi nihin ni ahcun khua ruat ikpak nih cun kan lungfim ve caan si. Anmah bantuk taktak in kan sining dihlak kan i pek khawh lo hmanh ah pasal nusal kanmah le kan khap tawk tein teh kan i pek ve lai. Atu ka chim bantukin kum 80 putar zong nih ka si khawh tawk ka van i pe ve lai a ti kam lo ah member thongkhat he lut ko. Atu ah kan pi kan nu a simi pitar zong nih zia hi thil hi cu kan miphun le kan ram caah Pathian nih kanmah le kan khap tawk cio in pei kan cawlcang ve ding in rian a kan fialmi si cu ti an lut ko. Cucaah cun tuzan ah kan bia theimi u le nau, nu le pa dihlak vawlei khuazaram kip ah ummi mah te cio in khua ruat hna usih. I sawm zong hau hlah usih. Ka rian a si ve, miphun nih a kan thitmi a si ve, Chin miphun ka si ve ko a timi nih cun atu bantuk kaam lo group i kan luh ne lo ahcun kan Chin miphun sinak hi kan i chim ngam awk ṭha ne hnga maw ti kha ruat buin tuzan ah kan zapi tein kaam lo ah hin a si khawh chung luh khawh i zuam cio hram ko hna usih law ti kha cute cu sawmnak he kan pu le an temtuarnak kong vialte van chim in chim Kan i lawm mi dothlen biaza tling i tling te chimnak kan miphun ca i a herhmi paoh chimnak hmunhma si tuzan na van kan chimhmi tete zong tuanbia tete a van i tel a ngeih nuam kan i lawm taktak. Update a neimi nih update tuah van si phot sehlaw biakku ka van sawm hmasa lai a nei ko lai. Eh, keimah ka van i cuh hmasa ta la. Tuzing tuzing hi vei keimah tu kam lo pawl ṭhut hi zeitin dak thluachuah kai copi ngai hoi le ah Ruan khuami Pu Hu Thang nih khan a caan a pekmi hi vei a sunglawi tuk ka rak i lawm tuk le tiah dollar 100 lak phak te din hna ka van ka kuat. Wow. Pu Hu Thang cu uar um tuk ee, uar um tuk ee. Cucun Jenny Nicer nih khan tilim operation caah tiah dollar 100 a vun thawh. Cun Lal Ceu Bawi sin Lal Ceu Bawi Solomon sinin dollar 100 pakha a van thawh kan i lawm tuk. Cun Kamlo group ah a vang lut ve mi Fungkah khuami Pu Lengkung cucu ma kan duh ve cio la pasal pei kan si cu ya ka luh ve la lo van ti le Fungkah khuami Pu Lengkung thongkhat he a rak lut kan i lawm tuk ti nak ah an zapi lunglawmnak zapi bek nak langhter hna Pu usih. Lengkung he di oh Kan lawm te tuk. Kan i lawm tuk Pu Lengkung hi a bia ngeih zong a nuammi si i bochanmi pa bak a si. Vaurawng zong ah zeitik dah kan van hmuh khawh te lai i a bia kan van ngai colh te lai cu a bia ngeih ka ngeih ngaimi si. Pu Van te na van nei ti ma Pu Van Cung kha update zong siseh zei na sia herhmi update paoh zei update paoh. Le kha Pu Mawi atu hi vei ka update hnga ma update lo ti hrawng ka buai tuk le atu hi cu kei cu van i din ta ding aw ka van check cuahmah lio si le a dang tu nih van kan hruai rih u law. Si. Hello. I atu zarh zarh pani zan tiang hi hika vaurawng ah hin kan van au lai i khin zeitin upa te zong khua meeting tete kan van nei ṭhan lai khi pin ah khin Chinlung media zong ah zarkhat hrawng hi cu au ṭhan hi kan hau te ko lai dah te ka ruah le thil a caan sining zoh in cucun a dang media tete zong ah hin a si khawh chungin luhchuah kan van i zuam cang lai i kan miphun ca hin tlang au hi a herh tuk cah khan e kan van peh thluahmah lai i zei bantuk si hmanh si le kan ruahnak nakin a tuah a min list in cun zaleng ka ti cang kha a phaisa zong tuzan he van fonh cun at 80 cu a si ko cang lai tiah ka ruah le ṭhahnem ngaingai Canada lei zong an van i tim pah pakua hra cu an van i tim cang an van i tim cang i meeting hna van tuah ta i khati van i chawnh biak ṭhan ah khan cun pakul 30 zong kan si kho zau colh ko lai. Denmark zong kha tuchun i thawng an kan van i thanh ning kan i chawnh ning ahcun pakul hrawng cu kan van chuak ko lai an ti. I kha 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 zeitik dah kan van i ton lai. Khati bantuk te kha si lai. Australia lei zong hi pu hika hin batak tein Australia lei zong kha ṭan an hun la ṭhan lai i kha te khan ramkip zong kha ṭan kan van la lai. I Japan zong kha atu hmaizarh lei khin cun biatak tein an van i lim cang lai dah Japan lei zong kha biatak tein ṭan an hon la lai i vawleicung i a ummi hmun kip i a ummi Chin miphun miphun a daw taktak tu le kan ram le kan miphun kilhkamh a duhtu cu zong cu a daw ka ti tikah dirhmun nih a tlinh lomi caah cu a fawi ve lo mah le sining tawk in miphun le ram caah aa pechanmi tampi kan nu kan pa kan pu le kan u kan nau kan hawi le tampi nan um ko i atu i kam lo kong kan hon chim tikah khan kha bantuk zawn tete kha a ruah zia nan van thiam lai kam lo tu cu midang nakin harsa deuh in hawi hlei deuh in krong lei i kan ralkap hna ral an doh bantukin ramleng ah hin fek ṭhup in kam loin ral chawva in ral kan do ve lai tiah a timi kha kan si. Hi kha caah khan hi bantuk zawn kan hun chim tikah khan midang paohpaoh kha kam lo i aa tel lomi paohpaoh kha miphun nan daw lo, ram nan daw lo tinak kha a si hrimhrim lo. A daw taktak lomi balte nih khan cun kei ka daw taktak lo te ka ṭuan taktak lo ti kha nan i theih ko lai i a dawmi nih khan cun 50 100 te na pek zongah na thinlung kha naa theih ko lai. I kha ca khan hi bantuk te kan hun chim tikah a ruah zia nan rak kan thiam lai. A si khawh chungin kam lo hin kan miphun tampi lut kho usih, i tel kho usih ti kan duh caah khan bia kha atu bantuk kan chimnak si. A si ahcun siseh kan caan hi caan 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 par lei ah kan kal tuzaan zong hi mu hi kha kha van siseh law Pu Mawng kha nang hi a zan khatnak na van kan ṭhutpi si. Nangmah kha ka van in sawm ṭhan ko lai. I na siaherhmi caan tawi in van kan hmang piak ṭhan law. Siseh, Pu Mawi kai lawm. Si. Ka chim cang bantuk khan kei hi biachim ka thiam lo. La ruah lo pi hna in kha nang van chim ko an ka ti le bang ah hin cun he ka thluak khi a bright lo tuk le van i ruat ta ngai ngai a chim ding phun khi ka si. Cu bantuk ka si caah cun atu zong he na van ka sawm caah a zei a si paoh ah ka thiam zong ah thiam lo zong ah ka van chim ko la. Sinatein chim ding cu tam ka nei lo. La ka chim cang bantuk khan kei i ka vei cemmi le ka thinlung chungah a lian cemmi cu kan miphun nih hin ram tlaihchannak, miphun tlaihchannak, ram dawtnak hi kan bau ko rua. Cu dawtnak cu kan ei hmuar tuk ko rua timi hi si. Na cu he pehtlai in na van ka sawm cang ko lo lo ahcun mah chung le thil cu a va si ko na te khin a uan thlar lei tu ah khin cun va kal hlah seh law mipi lei zong siseh tuzan i ka ṭhutpi mi nanmah zong nih rak ka ruat thiam u law uan thlai uan thlar lei si loin a a kum hi upa ve le van chim awk ngaingai si ve ko rua tiah ka ruah caah ruah lo pin ka thinlung a van chuak caah ka van chim ko la. Ka nute hi Georgia lei ah khin a um le a kum hi kum 80 si. Le a min hi Par Iang a si. Ka nu te unau rual ah a upa lei a si. Le Pathian nih a dawt USA hin a rak phan ve. A fanu le hi ar inn an nei le cuka cun a um ve le. Naite khan Tilim Operation 4 ah khan a van ka chawnh le caw ka thah ve la ti si. Ziah kum 80 minung rian ṭuan khomi zong na si lo. USA cozah nih an in dawt le an in zaangfah le pension lahkhah te an in pek komi nih zei ruang dah mah cucu ka tuah ve la na timi cu zei bantuk thinlung dah na neih? Keimah nih a herh a si cun ka tuah deuh ko la ka ti. Sihmanhsehlaw a ka lehnak cu zeidah a si ti ahcun thil dang ah a si lo. Hi tluk in kan miphun, kan nusal ṭha, kan pasal ṭha hna nih an nunnak an pek pin ah hin te atu an kah cuahmah mi an ven cuahmah thlantlang ah hin hmun le hma kan neih ve caah hin kan hmun le kan hma te hi a hmai ka khap bak lo ti. Cucaah cun kan inn hmun le kan lo hmun hmai khah zong si lo. Cucaah cun Pathian nih a ka dawt, a ka pekmi pension lahkhah thlakhat ah tam zong a si lomi zahnih thum, zali nga te hi ka thawh ve ko la le caw pakhat cu that ve hrimhrim ko ning a ti le caw a thah ve. Ka chim duhmi cu cu bantuk thinlung cu Thlantlang inn hmun neimi vialte nih hin nei usih. Halkha inn hmun neimi vialte nih hin nei usih. Kaa dang tete ummi vialte nih hin mah ram Chin ram chung Chin state chung a ummi mi vialte nih hin kan ram ah hmun le hma ka nei. Inn hmun lo hmun ka nei. Cucaah cun ka ti awk a si, ka pek awk a si. Nusal ṭha pasal ṭha hna nih an nunnak an pek pin ah hin ka inn lo ka inn hmun mithmai hrimhrim hi ka khap lo ti lungput hi nei usih law a hau hi me i sawm hi hau hnga. Sawm hau lo in kan dihlak hin kan miphun caah kan ti khawh tawk a samh kho lo ding kan um lo hrimhrim. Kan neihmi chungin a dihlak a pemi hohmanh an um lo, kan um cio lo. Sihmanhsehlaw kan sian tawk kha si. A biapi tukmi cu kan thinlung tu kha a rak biapi deuh. Cucaah cun mi tampi hi cu business ṭhaṭha a neimi zong an tam. Ruahnak lei zong ah siseh, chim le rel zong ah siseh, miphun le ram caah a ṭuan kho ding mi tampi an um. Sihmanhsehlaw micheu cu ah kan rak pek cang, kan rak ti cang, sinaten aw cuticun kha ti khan a si an ti. Mah cu ruahchan te le mah cu veikhat tlam a tlin lo ruangah hnu a kirmi hna cu a miphun le a ram caah cun dawtnak taktak a nei rua lo tiah ka ruah. Mah cucu kan pipu hna nih an chim tawnmi hrin ciocio hmanh ah inn lak hrinmi fa bantuk si. Ka bia fak deuh men la. Cucaah cun rak ka theithiam u. Dawtnak ciocio zongah miphun pakhat a simi ciocio ko zong nih mah ram dawtnak, mah miphun tlaihchannak hi a taktak loin nu tak si lo, pa tak si lo hin neih khawh ve si. Cucu ahohmanh nih kan i remhpiak kho lo. Ai remhtu ding cu kanmah hi kan si. Cucaah cun kan dihlak i remh hna usih. Kamlo group nih hin kha a phaisa nak hmanh in a minung i funtom hna usih ti si ko. Kan ngakchiat lio ah patar pa pakhat nih fapa pasarih a neih le minung pakhat thing pakhat cio a pek hna le kha khiak u a ti hna le pakhat cio an khiah ahcun an khiah khawh dih. Sihmanhsehlaw a pasarih a tom a tom i hmun khat ah khah khiak ne u ti le a ho hmanh nih an khiak kho ti lo bantuk khan Kamlo group ah hin Kawl ralkap nih an kan khiahmi hi pumpak tete in an kan khiahmi hi khiak kho ti lo ding Kamlo group hin i fonh hna usih. AA nih khiah an kan timhmi hi khiak kho ti lo ding in Kamlo group ah hin i funtom hna usih. Fek thup in dir hna usih timi kha van chim ka duh. Cun atu kan sining, kan ram, kan sining, kan umtuning, kan dirhmun hi a sining ngaingai cun cakei meitlai kan si. Cakei meitlaih cu thlah ngam a si ti lo. Kan thlah a si si ahcun a kan seh ko lai. Cucaah cun amah nih a kan seh hlan ah kanmah tu nih tlaih i thlah ti lo i seh a hau, thah a hau. Cu dirhmun ahcun atu hi kan dir. Cucaah cun kan duh zongah kir kho kan si ti lo. Kan duh lo zongah kir kho kan si ti lo. Kan dirhmun cu kan duh zongah duh lo zongah hmai kan nawr a hau. Kan dirhmun nih khan kan duh lo zongah tuah ti kal ti si cang. Hi ko bu hmanh i dirhmun kan dir ko lio i miphun le ram chung i a harh kho lomi hi cu zei bantuk khi dak an va si ve hnga? Zei bantuk khi dak kan si ve cio hnga? I check ko hna usih. Mi nih an kan check hi hau lo. Kanmah cio i check ko hna usih. Cucaah cun tuzan ah chim ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun pumpak cio kanmah cio kan dirhmun i check hna usih, i check hna usih. Zu nih chizawh korong oih an tim le kha aho hi dah a kal la le chizawh cu korong a va oih ne la an ti le aho hmanh an kal ngam lo. Kha bantuk si hna hlah usih. Kannih cu Kawl ralkap pa korong oih ngamtu si usih. AA korong oih ngamtu si usih. Cucu kannih nih kan tuah ding si. Cucu kan ram le kan miphun nih kan duh zongah duh lo zongah a kan fialmi Pathian zong nih miphun le ram ven dingah a kan pekmi kan miphun kan ram si. Cucaah cun ka duh duh lo ti si lo, ka huam huam lo ti si lo, ka ti kho kho lo ti si lo khan kan dihlak kan sining nih a kan herh cang caah kan dihlak kal hna usih, kan dihlak ṭuan hna usih, kan dihlak kan ti khawh tawk cio, kanmah le kan tlamtlin ning cio in kan miphun le kan ram rian hi ṭuan zungzal ko hna usih timi kha van chim ka duh. Le a sau hna sau tuk sual ah le mah kha vial kha siseh law caan nan van ka pek ṭhan caah kai lawm tuk. Nan dihlak cungah kai lawm. Mm. Kan i lawm taktak. Aa ṭha kho tuk tuzaan ah bia na kan ruahmi. Atu bantukin Kamlo Group a hon dir tikah mi tampi nih ceihmai a ṭha lei in a hmumi tampi um a si, a chia lei zong tampi hmumi um a si i minung tampi kan si caah a phung a si. I amah balte tu cu Kamlo Group nih hin ahohmanh a ṭin khi na duh zong duh lo zongah i tel ti kha si lo. Miphun le ram a daw vemi nih hi Kamlo Group i kan hon dir i hmunkhat te i kan thazaang kan chuahṭi i patak te rian kan ṭuan ahcun kan miphun ralkap kan ṭhawnter khawh lai ti kha si. Kanmah zong raldo bantukin ramleng ah um kan hau cang. Duh tik paoh, duh ning paoh in si loin a ṭha bik in a ṭhawng bik nak ding in kan ralkap ser kan duh caah kanmah zong hi ramleng ralkap bantukin kaam lo bakin kan dir lai ti kha a si. Le cucaah cun a duh lo vemi nih zong nih nan i tel lo ahcun dai te khan kan um piak u. I aa tel duh vemi nih khan rak i tel ve ko. Lo, midang nih an thachiatnak hnga ding caah miphun rianṭuannak a si caah midang an thachiatnak hnga ding caah biachim holhrel tu cu rak i sum deuh cio u. Nangmah nih na pek khawh lo, na pek duh lo chinchap i a chia zawng he chet ti na ṭan a si si ahcun kan dohmi he ral he hin aa khat bantuk dirhmun dir a fawi te. Cucaah cun kha zawn te kha mipi cheukhat hetche tiah kehleng phelh zong i a rak ṭuan vemi tutan ah hin nan um ti thawng kha kan theih. I hetchet tiah a au vemi mi a rak tuksawh vemi nan um tiah thawng kan theih. Le kha bantuk tete kha a um nak hnga lo. Na tel khawh lo zongah na tuan khawh lo zongah nangmah na sining te khan si ko. A si khawh chung cun midang Kamlo group i aa telmi paohpaoh hi midang rianṭuannak ah a si khawh chungin aa telmi lawngte si khawh kan i zuam lai. Cu hlan zongah kan i zuam, hmailei zong kan i zuam lai. Miphun ca rian a ṭuanmi hna paoh a dirkamhtu kan si chih, kan dihlak in kan si chih. A herh ning in kan thazaang cu kan thazaang ning tu in rianṭuan a herh lai caah khan kan tlawm si le kan tlawm ning kan thazaang ning kan ṭuan kan ṭuan ko lai. Kan tam si le kan ṭhawng deuh lai i ṭhawng deuh in rian kan ṭuan ko lai. Le cucaah cun kha zawn te kha mi cheukhat nih rak kan theihthiam piak u ti kha van chim ṭhan ka duh. Biakku nih pakhat ca lawng in a za lo timi e pakhat ṭuan lawng in a za lo timi hla a van kan sak piak ta lai i tuzaan donghnak lei ah caan kan van kalpi cang lai. Hello, Pu Mawi, kai lawm. Kam lo chuncha bang kan dir lai timi hla kha si le a phuahtu kha tleicia Reverend Lairam Hu si. Miphun pi an chonak ah pakhat fim lawng in a za lo. Pahnih fim zong in a za lo. Kan dihlak in kan fim a herh. Kan rampi ceuternak ah pakhat zuam lawng in a za lo. Pahnih zuam zong in a za lo. Kan dihlak in kan zuam a herh. Kan semnak kan Lairam dawte hi hitin maw kan zoh sawh lai? Kan rampi dothlennak caah suingun chawva tampi kan herh. Aho pa maw kan rin ṭheo rih lai? Pasal cio pei kan si cu. Lai pasal na biar tung le tlaw Kam lo chuncha bang kan dir lai. Kan pengpi ṭhan. a herh. Kan semnak kan Lairam dawte hi hi tin maw kan zoh sawh lai? Kan rampi dothlennak caah sui ngun chawva tampi kan herh. Aho pa maw kan rin ṭheo rih lai? Pasal cio pei kan si cu. Lai pasal na biar tung let law kam lo chuncha bang kan dir lai. Kan Khrihfa ṭhanchonak ah Pastor hna lawng nih a za lo. Upa hna lawng in a za lo. Kan dihlak in kan ṭan a herh. Kan semnak kan Lairam dawte hi hi tin maw kan zoh sawh lai? Kan rampi dothlennak caah sui ngun chawva tampi kan herh. Aho pa maw kan rin ṭheo rih lai? Pasal cio pei kan si cu. Lai pasal na biar tung le tlaw kam lo chuncha bang kan dir lai. Lai pasal na biar tung le tlaw kam lo chuncha bang kan dir lai. Hello. Kan i lawm tuk piak ku. Tuzan na hlasakmi le kan hawile nih an in dawtnak kha ai keih bak. Na hla zong kha a man fak takmi si. Dollar 200 nak tam deuh man hmanh si lai na hla kha. A bat hmanh an in bat deuh rih la. Kan i lawm. Siasun donghnak lei ah kan kal ko lai. Thaizan ah kan rak ṭhu ṭhan lai. Thaizan ah hin khem lei in kan pu le pakhat khat an ṭhu lai. I an rak i tel kho lai tiah zumhnak kan nei. I aho set si a ṭhu lai ka van fiang deuh deuh rih lo. Pu Puite zong si kho, Pu Mon zong si kho. I anmah pahnih pakhat khat an van ṭhu te lai i khatin sehlaw Pu Cung te nangmah seh donghnak tuah ding kan sawm lai i thlacam tu kha nangmah nih na duhmi van thiah law. Sehlaw thlacam cu biakku nih ma kan campiak te hnga. Biakku nih donghnak te kha thla kan campiak te ko si la te. Tuzaan mipi a kan zohmi nan dihlak cungah kan i lawm taktak. I kan si khawh tawk tete cio kan van chim cio lengmang. Biachim hi a har ngai cio, aho paoh hi biachim kan i palh kho cio. I sihmanhsehlaw a ngaihpiak zia thiam hna usih law atu cun hin ni tiang kan dirhmun zoh tikah kan ral tei kan i harh ning le culawng si loin kan pasal ṭha kan nusal ṭha minung tam tuk nih nun an kan liamtak cang tikah hin pakhat le pakhat ramleng khuasami supporter ai timi vialte miphun le ram caah ti khawh tawk cio ai zuammi cio zong hi zeitindah i daw ṭhipṭhep tein hmunkhat te ah tuzaan hika i Pu Mawng Hla nih a kan chimh bantuk khan zeitindah hmunkhat te ah fek tein kan dirṭi hna lai ti zong kha ruat hna usih law biachia kha tete comment chia hei ti bantuk te zong hi hrial deuh hna usih. Kan i palhnak tete um cio zong ah khan i theihthiam hna usih law i remhpiak cio hna usih ti zong kha van in sawm hna ka duh i atu hi online chan a hung si cang tikah khuazeika kan umnak hmanh ah mi zeidah kan si ti hi comment tete kan ṭialmi zong hin tampi ai thei i a ngai te ti si ahcun kei cu ka chim cia lengmang bantuk khin thil kan tuahmi paohpaoh hi bia kan chimmi si zongah kan ṭialmi kan tuahmi vialte hi thlitu lakah a lakka men in a tlau lo. Kan chimmi cio, kan ṭialmi cio, mi lung kan fahtermi cio, mi kan ngaihchiattermi cio, mi kan lawmhtermi cio hi kan tuahmi ning te hin a zun ding lawng te kan si caah a caan ahcun rit bu men in maw, a caan ahcun ingpuan par in maw comment chiachia kan ṭialmi te hna zong hi a lakka an tlau lai lo. Kanmah sin te a rak kir ṭhan la ti zong kha thei hna u si law. Cun midang lawmhnak i bia kan chimmi le midang ca ṭhatnak i comment kan pekmi vialte zong hi kanmah chungkhar ca ṭhiamṭhiam kan techin kan fapar ca tiangah thluachuah an cang ve ṭhiamṭhiam la ti te kha thei hna u si ti zong kha tuzaan ah van in sawm hna ka duh i cun tuzaan ah kan chim lengmang bantuk khan kan miphun te a luat khawh ve nak hnga ding le kan ram te zalong tein kanmah te kan i uk khawh ve nak hnga ding ahcun a phunphun in kan ṭang cio ko nain atu hi cu kan chimmi van nolh ṭhan ahcun the last call a si cang. Donghnak bik kan i sawm hna kan i auh hna si cang i tutan hi cu mah lungtho te bakin miphun le ram ca te ah ka ti khawh tawk te kai tel ve ko lai ti kha a ruatmi paoh kan i pe lai. I comment pakhat te ka hmuhmi ah khan zeitindah Hihi member luh cu kan duh nain a dang khi kan tho kho ti lo sual la ti kan phang e ti bantuk a timi kha an um. Khakha phan ding si lo. Member kan luh rawhrawh hnu ahcun kanmah le kan dirhmun kan khap tawk cio in kar kan hlang ko hna lai. Cucaah cun member hmanh i kan luh ko rawhrawh hnu ahcun Pathian nih pek khawhnak pek pek dingmi zong kan pek ko lai ti zong kha kei cu zumhnak ka nei i a si khawh chung lut cio hna usih. Zeidang ruang a si lo. Pathian nih a kan pekmi kan ram te chanchuah kan duh caah khan a si ko caah khan a si khawh chung in kan bia a kan ngaimi a rak theimi dihlak kanmah le kan ti khawh tawk te a kan can tawk cio ah ṭhahnem si ding kha tuzaan ah a donghnak te ah van in sawm hna ka duh le siseh kan donghnak ah biakku nih thla kan campiak la le cun kan donghter ko hna lai. Tampi kai lawm. A hram thok ah khan ka vun cam cang le vei ah ka zun hin ka pa Pu Van Cung kha nangmah tu kha donghnak tu ah hong kan tuah piak ko ca ti ka van in sawm chin. Eh, sorry siseh kha Pu Van Cung. Hello, kan zapi tein thlacam hna si lo. Bawipa Pathian, tuzaan ah kan Chinland caah Lai pasal ṭha chuak cang usih tiin Varong buantual in tlang kan au ṭhan. A tlamtlingmi pakhat hmanh kan um lo. Tuzaan kan chim kan relmi hi pakhat cio kan hmurka hi Bawipa kan chim mipi a ngaitu vialte nih an theih tikah Bawipa kan Chinram caah ṭhahnem santlai a si khawh nakhnga thluachuah hong kan pek piak ko. Tuzaan tlangaumi le vaurong bawntual in siseh a kan ngaitu vialte kan ihnak le zinglei simi chun i hi hnu an tlawn an lennak dingah kan umpi cio law dam tein tuzaan bantuk thaizaan thaizing chun ah vaurong bawntual ah ai tongmi kan siter ko. Pakhat cio kan nunnak na kut chungah bu in na sinah lunglawm tein thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk. Bye.